Aitäh, Leo Viispuule. Ja tõepoolest oluline on selle teema mäletamisel siduda nii faktid, ajaloolised faktid, kui ka lood just selle mõttega, et need kaks teadmist, mis selle erineva meediumi kaudu edasi antakse, täiendavad teineteist. Ja edasi palungi siia lavale Kadi Noole, kes osales ühes põnevas projektis nimega Mission Siberia, mida korraldavad Leedu noored. Ja mida see projekt endast kujutab, sellest räägib Kadi Noole juba lähemalt. Tere! Tahan selle mikrofoni siit ära, sest et ma pean sinna arvuti. Olen Kadi. Aasta aega tagasi kandideerisin Eesti Noorteenduste Liidu vaat välja kuulutatud projekti Siberi 2015. Aastapäev ja nad tahtsid liita Eesti ja Läti noored, kes tuleksid ka nende projektist osa saaksid. Ja tegelikult ega ma sellest väga siis ei teadnudki, et mida see endast siis kujutab täpselt. Ja läksin pea ees tegelikult tundmatusse ja õppisin ajalugu hoopis teise nurga alt tundma. Alustaseks ma tahan näidata lihtsalt ühte klippi. Sõike veide tunne, ma pean see nagu, mina olen väga emotsionaalne inimene, ma pean praegu nagu lihtsalt välja ütlema, et väga veide tunne on hästi sügavad nagu teemad on üles tulnud siin teiste eelkõnelete poolt. Ma üppan see hoopis sõikese väga rõõmsa kõlalise klipiga sisse. Yes, it falls, it's the enemy of all.
Ja nii. Missioon Siberi 2015. Ja seda projekti on siis Leedu heategevuslik fond Jaunemis vedanud juba pea 11 aastat. Ja tänaseks on toimunud juba ligi 14 noorte ekspeditsiooni Siberisse, mille käigus siis külastatud üle 70 oblasti. Ja selle kahe nädala jooksul, mis siis tavaliselt nende aastate jooksul on tehtud, mis see põhiplaan on või põhitegevus, ongi siis nende kohalike inimestega seal kohtuda ja tegelikult korrastada neljutada haudasid. Et siis see aasta 2015, nüüd ligi aasta aega tagasi, kui mina sinna projekti kandideerisin ENL-i kodulehe kaudu, siis ma arvan, et Eestis väga nagu selle kohta midagi teatudki, et ega praegugi hetkel selle projekti kohta väga kui siin infot ei ole liikunud. Aga Leedus ta on riigitasendil väga, väga tunnustatud projekt. Selle projekti patrooniks on Leedu enda president, ta on meediatasendil, on ta lihtsalt ja noorte seas on ta väga teada tuntud projekt. Ja iga aasta on Leedus sinna soovijad 800 inimest ja siis see aasta võeti nagu make-up kampa. Ja esimene etapp siis oli ma osutusin valituks ja Leedus 2 päeva matkasime kokku 50 kilometrit lihtsalt, et panna ennast proovile, et kas ma üldse olen võimeline 2 nädalat Siberis tundmatuses looduses elama ja toimima. Ja 75 oli meid, kes ma seal matkasime ja Eestis 16 valiti projekti välja. Ja siin on selle matka kohta mitte. Ja siin on osalejad. Et number 9 näiteks siin samas seras, et mitte ainult noored ei läinud, vaid oli ka hetkejuht, kes on siin, ma ei oska keelda, pole mingit laseriga näidata, aga üks, see number 5 on hetkejuht, kes iga aasta neid ekspeditsioone korraldab ja valivad välja need erinevad kohad, kus minna võiksid, et see on nagu väga pikk töö, mis eelneb nagu sellele 2-nädalasele projektile. Ja sinna kaasatakse noored ja kaasatakse ka siis avalikuse ees nagu tuntud tegijad ja kas siis laulva revolutsiooni lauljad või siis inimesed, kes tegelikult sellel ajal ise nagu elasid, et see on selline väga põimunud projekt. Siin on enne minekut Leedus, et ta oli selline väga Leedu keskne, et mina ise väga lootsin, et ma kohtun ka selle eestlastega ja sain ka kontakti või infot selle kohta, et kes seal võiksid selles kandis elada, et me läksime Tomski oblastisse, et ma nagu väga lootsin, et need asjad nagu saavad toimuma, aga tõenäoliselt väga hilja eelmisel aastal see projekt sai, see projekti sai kaasatud nagu Eesti ja Läti inimesed, et tegelikult ta oli väga Leedu keskne projekt, et kahjuks nii palju, kui ma seda nagu tahtsin välja saada, see ei olnud nagu võimalik. Siin on see uudiste voog, kõik saeg, kui me seal olime, siis kogu aeg olid pidevalt uudised Leedu Delfis, pidevalt kogu aeg tulid jälle juurde ja mina kogu aeg nagu tegelikult uurisin ka, et kas kuidagi nad Eesti Delfiga ei ole ühenduses või no iseenesest see ei olnud nagu minu ülesane, ma lihtsalt väga tundsin huvi selle vastu, et ma usun, et see aasta, kui see projekt nagu käima läheb, siis kui Eesti nooredele kaasatakse, et ta on kindlasti hoopis teissugune, kui ta oli siis, noh, kui see juhtub. Nii, alustasime Leedust ja jõudsime Moskvasse, seal võttis meid vastu Leedu suursaadik. Saime viimast korda korralikult duši all käia ja süüa ning pakendasime enda kotid ja asusime teele. Lendasime
lennukiga, mina ise lootsin, mõnema nagu rongiga, et on siuke, kuidagi, et see nagu tunnetus saada kätte. Et vahel on tegelikult ise, ma pole seal nagu ajas olnud ja ise ma ei ole seda kogenud. Minu perest ei ole kedagi küüditatud ka, aga selles mõttes, et see, kui sa juba sinna lähed kuhugi täiesti tundmatusse ja teiste lugusid kuulates, tekitab ikkagi sellise tunde, et sa lähed nagu ajalooga kokku saama. Need tähed kõik on siis selle Tomski oblasti kandid, kus me kas jalgsi või paadi väikeste laevadega või siis bussidega läbisime ja tõesti võttis väga pikalt aega, et vahepeal me reisisime päevi, jalgsi matkasid oli väga palju. Selleks, et leida üles surnuaedasid ja neid korda teha, leidsin esimesest kohast täiesti juhuslikult. Ma võin pärast neid öelda ka selle koha nime, et praegu lihtsalt see ei tule meelde. Viis eestlaste hauaplatsi. Ja et see oli väga emotsionaalne kogu. Telkimisplats, kus me jõudisime, niin on laste mänguväljakud valmama pandud. Tegime süüa ja terve õhtu ots poisid meisterdasid siis kohalikus puidumaterjalist riste. Et see on väga Leedu kultuuris sees, mis midagi sellist, mida meie Eestis väga ei tee. Aga selles mõttes ta on mingi sümbol ikkagi mälestamaks inimesi. Siis on need maha jäetud auaplatsid, et need me otsisime ka, aga väga raske oli tegelikult leida või üldse aru saada, et mis see õige on ja kas see üldse, et kas ma olen üldse õigetel jälgedel. Aga õnneks oli meiega inimesi, kes nagu teadsid ajaloost päris palju ja ühes koos me ikkagi need asjad leidsime. Siin on üks lätlaste. Suur rist, seal oli väga palju Läti hauaplatse, aga nad olid juba väga ajas kannatada saanud. Ja seda risti tegemine võttis ikka terve õhtu aega ja selle püstipanek ja korrastamine. Need olid pikad päevad seal säästude juures. Ja võtsime, et järgmise sihtpunkti, et ega seal pikka pidu ei olnud. Selles mõttes see oli ikkagi väga tõsine missioon. Praamiga 2 tundi sõitsime järgmisse punkti. Narin. Kohalik pood, et käisime külaelanikelt küsimas. Et üks asi tegelikult, meie tekkimisplats koos lehmade ja hobustega. Nemad olid meie igapäevased kaaslased. Et kindlasti on, mis minult on alati küsitud, et kuidas nagu kohalikud meisse suhtusid üldse ja kuidas me üldse sinna niimoodi minna saime. Siis ega me ei võinudki väga palju rääkida nendest teemadest sellisel kujul võib-olla nagu meie tahtsime. Et alati oli kas kusagil mõni tükke salajane kõrv kuulemas, kes no, võis selle projektile tegelikult väga kriipsu peale tõmmata. Et meie olime ikkagi nagu pealtnäha noored turistid, kes läksid lihtsalt avastama Siberit. Et tegelikult see oli väga inimeste enda isiklikud lood seal taga. Aga kohalikud ikkagi põdesime ja kartsime päris palju, ei olnud kunagi käinud ja olen väga kõhedid lugusid kogu elu kuulnud. Kogu sellest ajahetkest lihtsalt meil endal väga suur üllatus, kui südamikud olid need inimesed seal, kes on sinna elama jäänud ja kes vahel isegi külastavad meil oma koduriike, sünniriike siis Baltimaid. Ja need lood nende inimeste suust
lihtsalt sa vaatad nagu inimesele otsa nagu teisele inimesele, et nagu mis sa ikka tol hetkel lihtsalt aitad neid inimesi, kes sinna tulevad ja te üritate nagu koos hakkama saada. Et kohalikul inimlikul tasandil oli väga palju sooja suhtumist ja isegi sai tegelikult enda üllatuseks rääkida mõne inimesega ka päriselt nendest teemadest väga nagu avatult ja leida väga palju ikkagi sarnase mõtteviisiga inimesi, et kes ei pööranud nagu mingi minu põhimõtted ja väärtust isegi mingisuguseks totruseks, vaid ma nägin, et nad tegelikult täpselt samamoodi kuidagi on selle asja sees olnud. Ühel päeval võtsimegi ühe pika rännuku ette, 27 kilometrit jalgsi, lihtsalt selleks, et minna ühte vanasse Leedu külla, mida muidugi enam olemas ei ole, aga olevalt pidi olema üks maha jäetud auaplats. 27 kilometrit sinna suunas, aga palav ja pikk päev. Erinevad, väga vesine ja soine ala oli, et pidi läbima väga erinevaid. Mõtse, et joogi, vee ja kõige pidi kogu mõtlema, et need asjad olemas oleksid. Üks helge moment, peaaegu, et selle päeva lõpuks, et sellest samast raba suurest järvest me võtsime ka oma joogi vee, et tõesti nii puhast vett ei ole ma vist kunagi kusagil jooga saanud. Korudega hirmutati meid pidevalt, et nad liiguvad seal väga. Need on väga sagedased külalised, muidugi metsas oleme. Ja tema on Anatoolis, tema esivanemad on küüditatud Leedust siis Siberisse ja tema on sinna elama jäänud ise. Ja tema oli meie retkejuht, et me alati imestasime, et ta on võimeline kummikute ja vähese söögimoonaga ja vee tarbimiseta nii pikka distantsi läbima väsimatult. Ja meie noored inimesed seal oma uuendusliku varustuse ja asjadega jäime tänne sõna otses mõttes alla, et ta tunneb seda ala läbi ja lõhki. Õhtusöök. Siin on see hauaplats, mille suunas me läksime. Tegelikult väga raske on nüüd kaardistada ka, sest et need ongi sellised nagu juttude põhjal, et kas on või ei ole, et võibolla seal ei ole midagi üldse ja võibolla kui sa lähed, noh, sa ei tea kunagi, mida sees tegelikult leiad, mitte kunagi. Tegelikult see kaardistamine toimuski seal nagu koha peal. Kuna suhtlus oli enamasti leedu keeles, siis mul on tegelikult väga kahju, ma ei saanud sellest projektist nagu maksimumi, et ma oleksin tõesti nagu teemaga väga sisse saanud minna. Et ta võib näha sõike ja tagasi proomiga uude kohta. Ja see on see sama kutse. Peele Jar on vist selle nimi. Ja oleme muusiumis ning kohtume represseeritudega, kes siis Venemaalt Siberisse saadeti nagu. Ja selles kohas, kus nad seal elavad, siis nad rääkisid neid lugusid, mis moodi nad sinna tulid ja õpetasid kohalike inimesi kartuleid kasvatama ja õpetasid neile väga sellised asjad, asju, mida Siberis inimesed teha ei mõistnud. Et enamasti need lood olidki sellised väga elulised, et sellisest nagu raskusest ei räägitud. Ja kui me leedukaid kohtasime, siis leedu proua, kes osaliselt mäletab enda ema kaudu ka leedu keelt. Nad on ka väga liigutatud, kui nad kohtavad kedagi, kes on nende lapsepõlvest. Aga nad on ise väga selles mõttes, kui me küsime nende käest, nad ütled, et see on nende elu seal, nad on ise väga õnnelikult tegelikult saanud need elada, et see on nende koduks saanud ja ei kujutagi ette, et ta kusagil mujal oleks see elaks.
see oli vist too moment, kus ma olen, et keegi teada, mis päev enam on, mis kell on ja kuhu me üldse teel oleme ja kus me üldse jõuame kuhugi. Ja sel hetkel mõtled küll, et kui kaugele taha inimesed ära viidi ja kus nad mitte midagi tegelikult ei teadnud. Siin on moment, kus buss läks katki ja me peaaegu jäime oma järgmisest sellest praamist maha. Kohalikud kaptenid, kelle laevaga me siis sõitma, saime ühes punktis teise liikuda 8 tundi kestis laeva sõit. See on nende enda ehitatud auto, millega siis pool gruppi viidi oletatava hauaplatsi juurde, mida nad koristama pidid. Ja me pidime neile siis liituma nendega hiljem. Aga me ei kuulnud nendest mitte midagi. 2 päeva läks mööda ja me ei üldse ei teanud, kus nad on. See auto oli vahepeal katki läinud ja jõudki tagasi. Et sellised ärevaid päris ehedaid momente oli väga palju. Ja minul oli tegelikult isenest väga kõhe jääda sinna üksikute leedukatega ja venekeelt kõneleva laeva meeskonnaga. Arvestades seda, et me ise venekeelt peaaegu üldse ei räägi ja nende suhtumine ja selline olek on hästi jõuline või selline, mida maskuliine, millega ma üldse harjunud ei olnud. Et, aga lõpuks me õpetsid meile seal suppi keetma ja uhaad tegime koos ja ühe meeste rahvaga kapteniga siis saime isegi nagu jutule, et seal mitme peale purssisime vene keeles ja üks neiu oskas, läti tüdruk oskas paremini vene keelt, siis me kogu aeg selline tõlge ja ikkagi väga ehe vestus ja väga siiras ja väga päris maha jätud küla kogu selle seal kõigega, mis seal oli. Seal on teid tohutud nagu materjali, ma ise mõtlesin küll, et ta lihtsalt kõduneb seal ja on seal. Et, aga mida kõike seal tegelikult nagu leida võib. Ja siis samal ajal meie laagriplats. Et meil ei olnudki tol hetkel, noh, me pidimegi teistegelt ootama lihtsalt sõnumit ja teada, et neilt. Ja siis tagasi minek, et kui need kõik oli. No meil 2 gruppi ikkagi said kokku lõpuks, et seal leiti see ühendus üles, et teid seal ei ole, et väga raske oli üldse läbida neid alasid. Kedagi seal praktiselt elanudki, et see küla, mida ma enne näitsin, seal üks inimene, üks vanem meeste rahvas tänase päevani. Aga jah, kasutasime juhust ja pesime jões oma riideid ja magasime. Üle pikka aja sai magada ja teed juua. Et ja siis, kui me hakkasime tagasi veel koju, siis huvitavaid pilte ongi väga lihti, kus lehmad kõnnivad piimade sudaratega ja see peatänavad. Ja et aiad, majad ümber ei ole mitte sellepärast, et väiksed lapsed nagu väiksed või et endal oleks privaatne, vaid selleks, et lehmad sinna sisse ei tuleks, et lehmadel oli lubatud igal pool käitud. Vaba looduse voli, mis mulle tegelikult isegi meeldis sinna väga võtaks üks primitiivne nagu eluviis ja on samas ma ei saaks öelda, et need inimestel millestki oleks nagu puudustanud. Ma mõtlen nagu nende, kes seal praegu elavad. Et selline väga ühtehoidev kogukond tundus olevat. Ja see on minu jaoks enda jaoks üks väga oluline moment, sest tegelikult ma tundsin, et kogu aeg on nagu välja jäetud sealt projektist. Et ma nagu väga ei ole selle osa. Pane nagu eestlastega kohtudki ja ei ole nagu saanud väga teemasse minna. Ja siis oli üks ühisaud, mis oli väga rägastikuline, no tõesti. Seal olid näha need hauaplatsid, aga
midagi tegelikult ei olnud nagu aru saada, et see on oma plats, aga see oli kõige esimene suur. No kõige esimest avaplatsid olid need, mis me leidsime ja sinna ümber oli nagu uued surnuaed, oli laienud järjest. Et kõik teadsid, et sinna on maetud eestlasi, lätlasi ja leedukaid ja sellepärast nad ei teinud sinna ühtegi platsi nagu peale ka. Ja kuna kõik sümboliseerisid neid riste oma lippudega, mina tolletkel isegi, no see minek oli nii äkkiline, et ma isegi ei tunnud selle peale, et ma peaksin Eesti sümboolika või lippu kaasa võtma. Ja siis ma otsisin seal, mõtlesin, et no ma ei saa ikka niimoodi, et ma Eesti mingisugust mingitki märki maa jätta, kuigi ma mõtlesin, et no mida see Eesti lipp võib olla tolletkel üldse nendele inimestele, no kas ta üldse tähendas midagi niimoodi, nagu ta tähendab mulle, et see tundus ma enda jaoks ka natuke sihuke jabur nagu rituaal, et mida ma seal nagu teen, et mida ma sellest tegelikult tean, kuidas see oli, et mida me üldse seal kõik teeme, et mida me nagu tegelikult teame, kuidas asjad olid ja kas me tegelikult ka aru saame, et need mõtted ikka käisid ma kui palju ma tegelikult üldse tean ja kui palju ma oma igapäeva elus üldse mäletan või oskan üldse nagu selle teemal rääkida. No ega ju leidsime, otsisin, pidin leidma õige sinise musta ja valge värvi, et sellest ipp kokku teha. Ja kamba peale see tegim, et see valge meil Läti türku püksi paelast võetud, sest lihtsalt meil oli seda valget värvi vaja. Et lihtsalt see, et kus me kõik tegime, töötasime kõik koos ja koristasime seal päev otsa ja panin selle risti püsti. Okkupatsioonimuuseum Tomskis. Ja need, tänu nendel kahel inimesel tegelikult oligi meil võimalik sinna üldse minna, et nad on tõenäoliselt siis need tegijatel on nagu kontaktisikud. Et ma väga üllatava, no minu ettekujutus oli ikkagi hoopis teine, et see, mis ma nagu seal nägin, no ma kohe mõtlen, ei oska nagu selle peale, et ma ei oska ikkagi, ma nüüd olen praegu sõnu soost. Et aga inimesed, kelleks saab nagu nende teemade rääkida ja kes tegelikult seal ka nendest teemadest kõnelevad, ja et see, et neil on seal üldse võimalik niimoodi eksisteerida ja teha seda, et neid ajada nagu oma rida selle kogu poliitilise tausta nagu sees. Ja mõnest esmärk. Ja seal oli veel teiste aadumad ka, see oli poole Läti ja leidukate, mis teil ei ole seal nagu mõnestusmärki. Ja tagasi tuleb Vilniusesse. Ja sealt veel siis koju. Ja. Aitäh. Praegu on meiega siin saalis ka üks selle projekti korraldajatest Leedu poole pealt, Karolis. Ja ta soovib öelda paar sõna ja palus, et ma siis tõlgiksin teile. Tere, I'm very sorry, I will speak in English, but Kadi will help with the translation. Hi, my name is Karolis, I come from Lithuania. Tere, minu nime on Karolis, ma tulen Leedust. I'm very glad to be here with you today, because it's a very important for Estonia, also for Lithuania too. Mul on väga hea meel, et ma saan täna siin teiega olla, sest see on väga tähtis päev teile eestlastele ja ka meie leedulastele. Project Mission Siberia is one of the most popular projects that are happening in Lithuania. As Kadi said, almost 800 people applied for last year's expedition, and that is why we also want to develop the project in Estonia and Latvia. See projekt Mission Siberi on üks tähtsamaid olulisemaid projekti kogu Leedus ja Leedu kogukonna jaoks. Sorry, you have to say it again.
Ja rohkem kui 800 inimest kandideerib iga aasta sinna projekti ja me soovime selle projekti laiendada koostööna siis. The project is supported by almost every citizen in Lithuania, but still there are two groups of people that we are particularly focused on. Young people and the deportees themselves, because these are two groups that are very keen and they have very emotional connection with the project, and we work with the deportees organizations in Lithuania, and you know, the deportees themselves are one of the biggest supporters of the project, because for them it's very important that young people would remember what happened and would continue speaking about the moments of history that needs to be spoken about. Okei, ma püüan. Et sellel projektil on nagu kaks osapoolt, on siis noored, kes seal missioonil osalevad, ja on ka küüditatud, kes on siis deportees. On tagasi tulnud, et on kaks osapoolt projektil. Ja need on kaks väga tähtsalt lüli, sellepärast, et ühed saavad teistele rääkida, mis oli ja kuidas oli, ja mitte ainult rääkida, vaid omavahel nagu suhelda selle teemal ja selle teema kaudu. And for this year, we would like and we think we would like to have also common expedition of Lithuanians, Latvians and Estonians. Last year we included Kadi, we included Rasa from Latvia, for next years we would like to have bigger international expeditions where we would have 5 Latvians, 5 Estonians and 5 Lithuanians. Et selle praegune projekt, nagu mis ta oli 2005. aastal, et see on algus korralise sõnul, ja neil on plaan ikkagi kaasata ühe lätlase, ühe eestlase asemel siis kas 5 eestlast, 5 lätlast, 5 leedukat ja 5 poolakat, et suurendada selle projekti. And for we share our common history that's been very sometimes difficult, sometimes not, and we would like to share our common future, especially among young people, that we would be speaking not only among ourselves but also with each other about the things that are very, very important and that should not be forgotten, and that's where young people should be standing. They should be the ones who will continue speaking and remembering the history that is important. Ja et selle projekti mõte siis olekski, et me ei räägiks seda nagu ise keskis ainult sellest, mis kõik oli, vaid et me keskenduksime tulevikule ja et me tekitaksime dialoogi kahe ja mitme põlvkonna vahel. Et sellest projektist on kasvaks midagi suuremat välja, kuna see teema on väga tähtis selleks, et see teema on tähtis ja me ei tohiks seda nagu unustada. Ja see on siis see üks võimalus, tegelikult ainuke võimalus, kuidas seda projekti mäletada. And Kadi was a fantastic participant last year, and she, you know, she broke the ice for Estonians to come, and we really wish to have Mission Siber here in Estonia, and you know, with all of your help, we believe that is possible. Aida. Mina olin siis seal projektis ja korralise sõnul mina olen nagu selle alguse teinud ja jää nii-öelda murdnud, et siit võiks see projekt nagu edasi minna, et ta loodab nagu kõikide inimeste peale tegelikult, mis iganes toetuse näol, et see projekt nagu edasi saaks minna ja käivituda. Aitäh!